Satu-satunya pekerjaan yang paling membosankan adalah nganti. Pade maraq baruq. Nggih. Lueq jamaah uleq ndin kenjaq nganti. Iya ampun tersebut bulan Ramadan itu syahrus sabar. Salah satu nama Ramadan bulan sabar. Iya, to tak terlatih kesabaran tu, Bapak Ibu. Laguq subhanallah, lamun pengajian yaq taraqang baruq telat dateng 15 menit tebilin tuliq kelelahan. Sekatan dateng lasing. Laguq cobaan kecimol mangkin. Jam 4 nyaq liwat kecimol. Jam 3 antaq kongkoq anak. Wantaq oros bayi nah. Mbe belai papuq, yaq lalo boye kecimol liwat. Kenjaq nganti sedin rurung jangke sejam. Laguq lamun pengajian yaq taraqang jaq, ape lagi nah sejam tak telat. Nggih. Araq setengah jam doang, lueq sabilin tuliq. Karena apa? Satu-satunya pekerjaan yang paling membosankan nganti. Lamun mele penter, lamun mele becat paham, becat dedait, nggih, baik sekolah maupun ngaji, pertame teleq ruen dengan saq bait pengajian. Teleq tuan guru secara bermuajahah. Laguq mangkin lamun ngaji jaq to, leq bawaq-bawaq lambah taoq anak. Lamun joget jaq mun ndeq paling julun, ten meler batu mate dan ndeq puas. Aiye model. Mun ngaji jari-jari leq bale. Nggih, pertama harus melihat wajah, bermuajahah dengan orang yang memberikan ilmu. Kedua, konsentrasi, pusatkan pikiran. Jangan ada dua. Nggih. Ha, mangkin berembe tame iniq paham ngaji, Bu. Tuan guru kenyeken ceramah, nie bekeci ceritang semamen saq pelit lalo. Berembe tata iniq paham ngaji, Bapak. Tuan guru sedang ceramah, nie ape kenyeken lecek-lecek. Ndak bisa kan menerima ilmu. Ha, lamun mele paham, engkah juluq. Singkirkan pekerjaan yang lain. Pusatkan pikiran, memandang wajah orang yang memberikan ilmu. Akhirnya Rasulullah mengikuti petunjuk yang dari malaikat Jibril. Sangkaq tiang, Bapak, mbe-mbe tok tundang ceramah. Lamun nyeke ceramah, mu araq yaq besatu-satu, ndeq mele tiang ceramah. Tolong panitia, lamun pengajian sedang berlangsung, kendeq besatu. Mu oneq-oneq ape poroq, Om? Kembeq ndeq minta mulai ngaji, mu sogol kupi. Mu jauq jaje begelening, berembe-rembe kesolah one maq ceramah, ne maq tendang. Berembe-rembe kesolah ni baca hadis ayat, Bapak, ndeq miaq tedengah. Aku sekeq juluq, mbe kupi, aku teh, aku ndeqman, ni sekeq. Ha. Jadi oneq, ton besatu sendeqman mulai ngaji. Atau bareh, inggas ngaji. Adeq saq konsentrasi. Pertame, ite saq ngendeng ndeq maq khusyuk. Kedue, ite saq ceramah hilang konsentrasi kita. Kembe biur betaq pesiaq jaje. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala alainal Qur'an Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wa qala ta'ala aidan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, rekan-rekan wartawan dari YouTuber yang saya banggakan dan saya cintai serta hormati. Singkatnya, 18 bulan Ramadan, alhamdulillah, pelungguh tiang selapuq polih rauh hadir di tempat yang suci dan mulia ini, selapuq niki masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan keharibaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, sebelumnya tiang nunas ampure karena agak telat. Sengaq baruq niki di bila kiri, ye taoq tiang. Undangan saya tiang isi di dalam bulan Ramadan niki 117. Jari lemutan diisi sejelo 45, 45, ndin bau bih. Bareh jam 3 malik tiang tejauq jok to bagian Tegal, Kediri. Lemaq aru malik empat. Lemaq bian due. Nah, ye awinan niki tiang nunas ampure. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, Al-Quran saq yat napi niki peringati di malam samangkin niki merupakan satu-satunya mukjizat saq paling beleq bagi Rasulullah niki adalah Al-Quran. Kelueq mukjizat Rasulullah. Apa itu mukjizat? Sesuatu kelebihan yang diberikan oleh Allah kepada seorang nabi dan rasul yang tidak bisa diikuti oleh nabi rasul yang lain. Mbe contoh, Nabi Muhammad lamun lampaq ie tepayung isiq okep. Niki mukjizat. Lamun lampaq Rasulullah, tanaq saq ndeqman lengkak niki tepekeset siq Neneq. Tanaq sawan lengkak tepekenyeng. Jari sebenyeng-benyeng dengan yaq paleq Rasulullah ndin daudang tedait. Niki salah satu mukjizat. Taun belah bulan Rasulullah niki mukjizat. Taun peluiq kakenan. Nasi saq serangsang, saq seponjor niki bau tekaken siq 300 sahabat. Besuh doang niki saq 300 nu. Araq seponjor kocet. Ini mukjizat. Nggih. Nah, taun sugulang aiq ileq jelah celah jarinya. Ini mukjizat. Lebih 50 ruen mukjizat Rasulullah. Laguq saq paling beleq mukjizat niki adalah Al-Quran. Kenapa Al-Quran mukjizat beliau paling besar? Karena satu-satunya kitab yang diturunkan oleh Allah yang tidak bisa usang dengan zaman, nggih, ndeq niniq bulat isiq waktu, niki Al-Quran. Kalau kitab-kitab suci yang lain, Suhuf, Taurat, Zabur, Injil, itu hanya berlaku kepada nabi yang bersangkutan. Maraq atur tiang tu baruq leq bilik kiri. Namun suhuf Ibrahim tipe tepentun. Nabi Ibrahim. Laguq demi ninggal Nabi Ibrahim, engkah kadu besuhuf. Tepentun kitab saq lainan. Nggih. Namanya Taurat. Suhuf tanggal 3 bulan Ramadan. Taurat tanggal 6 bulan Ramadan. Jarak suhuf juk Taurat 600 taun. Baruq tepentun Taurat. Ninggal Nabi Musa, kah kagok bekadu Taurat. Kembeq ndin cocok menurut perkembangan zaman. Terutama hukum menikah. Berembe hukum menikah leq Taurat? Sekeq mame kanggot bedoe senine siu. Yang penting kuat beloloh bilang malem. Sekeq mame kanggot bedoe senine siu. Ape sebab? Ndaraq dengan mame. Wabih tematiq si Firaun, kurang lebih 30 taun. Ndaraq dengan nine nganak mame, tegecek selapuqn. Nine kenjal maraq batu kumbung. Ninggal Nabi Musa, kah bekadu Taurat, tepentun Zabur. Tanggal 8 bulan Ramadan. Jarak Taurat juk Zabur 900 taun. Wah, 1800 taun jari. Ninggal Nabi Daud, kah bekadu malik Zabur. Kembeq? Sudah tidak relevan. Sudah tidak cocok. Terutama hukum kisos. Berembe hukum dengan memaling laeq leq zaman Nabi Daud? Nggih. Demen telaeq jari zaman Nabi Daud, lamun araq maling tame juk bale. Lamun araq rampok tame juk bale, bareh demen sugul, langsung araq poton rampok niki leq atas lawang dengan seno. Nggih, maraq CCTV. Jadi bedoe gambar maling niki saq tame baruq. Terus aranne, alamatne. Mbe to bale maling seno betulis langsung di atas lawang dengan. Mu barang samun bait, andina piring telu lusin. Nggih, jembung empat lusin, sidut lime lusin, betulis. Karing na lalu teboyaq. Demen tedait, tematiq tobengan. Ha. Begitu ninggal Nabi Daud, kah bekadu Zabur. Tepentun malik kitab Injil tanggal 12 bulan Ramadan. Ye pun Ramadan niki, salah satu nama Ramadan, syahrul ladzi unzila fihil kitab. Bulan, taun tepentun selapuq kitab-kitab suci. Nggih, tanggal 12 bulan Ramadan. Jarak Zabur ojok Injil 800 taun. 2600 taun jari. Ninggal Nabi Isa, kah bekadu Injil. Kenapa? Tidak cocok lagi menurut perkembangan zaman. Terutama hukum nikah tu, Bapak. Berembe hukum nikah leq Injil? Lain kance leq Taurat oneq. Lamun leq Injil, sekeq mame, sekeq nine. Sekeq mame, sekeq nine, ndeq kanggo nganyam due. Ape sebab? Ie kediqan dengan nine. Ndaraq dengan nine. Nah. Nggih. Ie ampun tepentunang Al-Qur'an. Tanggal pire? Tanggal 17 bulan Ramadan. Jarak Injil juk Al-Qur'an 671 taun. Jari baruq naraq aran Al-Qur'an niki 3171 taun. Ane ie kesekat. Ie kengoneq dunie mengharapkan hukum, mengharapkan syariat, mengharapkan pedoman hidup manusia. 3171 taun. Nggih. Nah, Nabi Muhammad meninggal, ndeq tegenti Al-Qur'an. Nggih. Wah, pire taun toaq tebilin siq Rasulullah? Kurang lebih 1450 taun. Tetapi kenapa Al-Qur'an tetap terus dibaca, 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 dan diamalkan isinya? Ini salah satu mukjizat yang paling besar bagi Rasulullah. Lamun kitab-kitab selain baruq, kadaluarsa. Ndak cocok menurut perkembangan zaman. Tetapi kalau Islam itu fleksibel. Islam ibarat loang irung dait jari-jari tangan. Nggih? Nah. Lamun loang irung niki, Bapak, mbe-mbe langgo time yam tamaq bau doang semai. Kerigiq yam tamaq los. Jari manis yam sosop tame. Jari tengah yam jojoq iniq. Tejoq apalagi lebih-lebih ini ni, ye tame doang di loang irung. Ini Islam. Nggih. Mengikuti perkembangan zaman. Mengikuti arus. Ha, mengikuti arus. Tetapi umat Islam banyak yang melawan arus. Tidak mau mengikuti arus, tetapi banyak yang terbawa oleh arus. Ha, mangkin lueq dengan Islam yang sudah keluar dari jalan rel-rel ketentuan hukum yang ada dalam Al-Quran. Inilah orang-orang yang melawan arus. Kalau kita mengikuti arus, insya Allah akan selamat. Tetapi kalau kita terbawa oleh arus, akan hanyut. Ya tilih, lamun terbawa oleh arus. Untuk itu harus kita mengikuti arus. Nah, berembe taq mengikuti arus? Karena Al-Quran, isinya Al-Quran, sekalipun tahun 2060 yang akan datang, itu sudah ada aturan mainnya. Baik dari segi eleq A sampai Z, itu sudah lengkap di dalam Al-Quran. Kejadian-kejadian 3000 tahun yang akan datang, wan taq tersebut siq Neneq dalam Al-Quran. Oke? Jangankan di luar negeri, di dalam negeri. Ambil contoh, Daerah Istimewa Aceh. Paling ngebat di Indonesia aran Daerah Istimewa Aceh. Kenapa tahun 2004 Daerah Istimewa Aceh itu terkenal dengan Serambi Mekah? Kembeq tersebut Serambi Mekah, ie paling julun dengan Aceh terima Islam. Lamun jamaah beberu jauq terima Islam. Saq paling julu terima Islam orang Aceh. Tejauq isiq pedagang-pedagang dari bangsa Gujarat. Diterima di daerah Aceh itu Islam. Tesebarang malik ujung timuq, ujung Jawa, tejauq isiq wali-wali Songo. Oke. Kenapa tahun 2004 Allah menurunkan peringatan kepada orang Aceh? Aiq laut tepetaeq. Ndeqn jangke 2 jam, 182.000 mati manusie tegulung siq umbak, tsunami. Nah, kenapa? Tersebut siq Neneq dalam Al-Quran. Apa sebab ampun araq tsunami? Tersebut siq Neneq dalam Al-Quran. Mbe taoqn? Bareh boyaqan julu. Timuqan lait sekediq. Daerah Istimewa Yogyakarta. Baru Daerah Istimewa Aceh. Sekarang Daerah Istimewa Yogyakarta, Jawa Tengah. Niki bahasa Jawa saq paling halus niki Jawa Tengah. Nggih. Jawa Tengah terkenal dengan kota pelajar. Kenapa? Saking banyak universitas-universitas yang ada di Jawa Tengah. Salah satu yang paling terkenal, UGM, Universitas Gajah Mada. Puluhan ribu jebolan-jebolan dari Universitas Gajah Mada yang digunakan ilmunya di berbagai macam fakultas di Indonesia. Oke. Kiainya yang paling terkenal namanya Kiai Haji Garudayeksa. Nah, bahasa yang paling halus Jawa Tengah, Jogja. Niki Kiai Haji Garudayeksa niki tau kesur, Bapak. Nggih, ada kereta kencananya di napi niki di Jogja itu, di Keraton Jogja. Setiap sekali setahun tepesugulang, tepandiq Jogja, kereta niki tanggal 12 bulan Rabiul Awal, hari Sekaten katanya orang Jawa Tengah. Tetapi kenapa tahun 2005, bulan 5, tanggal 5, jam 5 pagi, lindur berkekuatan 5,5 skala Richter. Araq 5 menit, tegerik Yogyakarta. 55.000 mati taoq bengan tendet siq balin mesaq. Kenapa? Tesebut, tecerita siq Neneq dalam Al-Quran. Mbe taoq, bareh boyaq timuan lain sekediq. Jawa Timur. Jawa Timur terkenal kota santri. Kenapa? Saking banyaknya pondok-pondok pesantren yang terkenal di Jawa Timur. Pondok Pesantren Wali Songo, Ngabar, Ponorogo, Jawa Timur. Pondok Pesantren Modern, Gontor. Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah, Situbondo, Jawa Timur. Pondok Pesantren Perinduan Al Amin, niki Madura, Jawa Timur. Pondok Pesantren Tebuireng, Pondok Pesantren Jombang, Pondok Pesantren Paiton, dan masih banyak lagi pondok-pondok pesantren sekegaluh, apalagi niki leq Perinduan 50 hektar. 25 hektar untuk sang nine, 25 hektar untuk sang mame. Tetapi kenapa tahun 2006 Allah menurunkan peringatan kepada masyarakat Jawa Timur? Kenapa? Lumpur Lapindo. Niki leq Pasuruan, lumpur Lapindo. Nggih. Lebih segaluh napi aran niki Lombok Tengah niki, ye kegaluh untuk Jawa Timur, Bapak, aran lumpur Lapindo seno. Engkah naraq tau manusie irup eto. Zat belerang sugul bercampur dengan racun. Nggih. Jangke detik mangkin tidak ada kehidupan di lumpur Lapindo niki. Raok tepenaek siq Neneq. Nggih, sugul di dalam tanah niki, raok. Zat belerang mengandung racun. Kenapa? Teceritaat siq Neneq dalam Al-Quran. Mbe taoqn, bareh boyaqn timuan lain sekediq. Bali. Bali niki terkenal Pulau Dewata. Kenapa disebut Pulau Dewata? Apa kenen Pulau Dewata? Pulau surga. Unin turis-turis leq luar negeri, Bapak. Jerman, Swiss, Australia, Jepang, Cina, lamun juk Indonesia unin. Lamun ndeqman juk Bali jaq rugin tirup jari manusia. Unin. Karena Bali terkenal dengan Pulau Dewata. Saking solah Bali. Nggih. Tetapi kenapa tahun 2007 Allah memperingati orang mukmin, mengazab orang kafir? Eleq Kuta, daerah Legian. Hotel yang begitu terkenal seluruh dunia. Paling mahal, paling rame, paling mewah. Niki Hotel Legian yang ada di Kuta. Tahun 2007, Amrozi dengan tenang membawa bom. Nggih. Sementara di hotel niki ada radar di sana. Alat pendeteksi. Karing 5 kilo toq dengan benteng ke bom, wah ngereng. Wah ngering alat niki, Bapak. Karing 5 kilo toq dengan jauq bom. Tetapi kenapa Amrozi dengan tenang membawa bom? Leq julu hotel yang sawut tene bom niki, Bapak. 2.700 mati tepanggang turis tu dalem. Ya pun ketat Bali jangke mangkin. 2.700 turis kenyeken tindoq tu dalam hotel. Bih mati tepanggang. Kenapa? Tercerita si Neneq dalam Al-Quran. Mbe taoqn? Bareh boyaqan julu. Lombok. Lombok, Pulau Seribu Masjid. Kenapa disebut Lombok Pulau Seribu Masjid? Saking banyaknya masjid di Lombok. Sekeq dese 27 masjid sana. Oke. Berlomba-lomba membangun masjid, laguq sekedar tau piaqan doang. Lueq anteken kance dengan seisi sembahyang berjamaah. Lombok Pulau Seribu Masjid. Oke. Tetapi kenapa tahun 2018 Allah menurunkan gempa 7,7 skala Richter dari gunung tegerik? Ite saq leq beberu ndeq tuah kembe-kembe, ndeq bani tindoq kemalem leq balen. Milut jari anggota pramuka bekemah leq lalean. Kenapa? Tecerita si Neneq sebab tarang naraq naperan kita pentun lindur, tepentun tsunami, tepentun naperan niki bari jula, tepentun lumpur Lapindo, diceritakan oleh Allah dalam Al-Quran. Nah, mbe taoqn? Bareh boyaqan julu. Ye ampun teketuan si Rasulullah tentang Al-Quran. Mance nentun Al-Quran niki, Bapak, karena satu-satunya mukjizat yang paling besar bagi Rasulullah, nggih, karena Al-Quran niki manik Allah yang sangat mulia. Ye ampun, yaq tejauq manik Neneq niki isiq panjak Neneq saq mulie, yaitu malaikat Jibril. Yang tepentun ojok makhluk Neneq paling mulie, Nabi Muhammad. Nah, Nabi Muhammad, Bapak Ibu, sendeqman entun Al-Quran sebelum wahyu diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad melalui perantara malaikat Jibril, tepedait juluq, teperkenalan juluq Nabi Muhammad kance saq yaq jauq Al-Quran, malaikat Jibril. Ibu, napi tugas malaikat Jibril? Ape tugas nileq Neneq malaikat Jibril? Ndim dedait? Jibril membawa wahyu. Ayo doang, udah ngidung nih, Bu. Malaikat Jibril itu ditugaskan oleh Allah untuk menyampaikan wahyu. Sebelum wahyu turun ke Nabi Muhammad, itu bentuk Al-Quran. Teperkenalan juluq Nabi Muhammad kance malaikat Jibril lewat ipi. Beripi juluq. Kembeq ndeq secara langsung malaikat Jibril turun kepada Nabi Muhammad? Lamun naq secara langsung ndeq wah kenal julu muri, yan paleng Rasulullah. Isiq angkos malaikat Jibril. Jangankan malaikat Jibril. Mangkin lamun seninet mati, Bapak nggih. Seninet mati. Sendeqman tepandiq, sendeqman tetukaq, tepetindoq di dalam kamar julu. Tepekaing julu nggih. Mau kire-kire banit kadu ones saq bekaing niki. Gemes semiaq kadu ones saq tepekaing. Ndit gemes. Mut keteh, mut pekindingan. Kaing saq sin tepekaing niki, Bu. Ndin gemes tekadu siq semame. Laeq jaq sehidup semati kita berdua. Satu liang kita bersama lekaq. Kaing-kaing saq sin tepekaing doang, ndin gemes tekadu siq semame, Bu. Nggih. Mu ones saq tepandiq temurin bali. Bani mele boyaqan ones saq tepandiq tengah malem, Bapak. Ndin bani. Kembeq? Ape ampun tetakut isiq mayit? Angkos malaikat maut saq baruq dateng litu cabut nyawe. Iya pun kecering si mayit, Bapak. Nggih. Mangkin tengah malam, malam Jumat, Jumat Kliwon, jam 2, musim bit kubur. Bani meliwat tengah malam leq kubur? Kembeq ndeq bani? Ape mum takut kire-kire julu silaq? Angkaq deq minaq peteng, ape saq leq peteng anu? Mayit. Mun aget bae to bedait kance mayit. Kan tao ngaku ape mayit. Kembeq nape takut mayit leq kubur? Angkos malaikat Munkar, malaikat Nakir. Saq sugul tame di dalam kubur. Ie pun kenyering. Apalagi malaikat Jibrail. Nah, ie ampun tepedait Nabi Muhammad kance malaikat Jibrail lewat ipi. Dateng. "Ya Muhammad, ana Jibrail, anta Rasulullah." Kecungkar Nabi Muhammad. Anu iye, aran ruen malaikat Jibrail. Kembeq ne gagah laloq. Laguq seberaqan senggitan Bapak telang. Kedongaq Rasulullah. Jero mati ente tunggu siq malaikat Jibrail. Iran, aran dia dateng malik Jibrail senu. Enggaq doang mun angen-angen. 5-6 minggu, baru dateng malik. "Ya Muhammad, ana Jibrail, anta Rasulullah." Dateng yang kedua kalinya, kecungkar malik. Ye, aran dateng malik Jibrail. Ndeq naraq angenan medaran, ndeq naraq angenan ngenem Rasulullah. Ising kelebet ketungkulan, yaq becunduk malik kance malaikat Jibrail. Enggaq, menanti si Rasulullah piran, yaq dateng malik. 5-6 minggu dateng malik lewat ipi. "Ya Muhammad, ana Jibrail, anta Rasulullah." "Eh Muhammad, aku ni malaikat Jibrail, pelungguh utusan Allah." Kecungkar malik Rasulullah. Nabi Muhammad lelah bepekayunan, bande angen, Bapak. Nggih. Akhir, demen wah pire kali dateng belaku. "Eh Jibrail, dateng kembeq secara langsung silaq, kendeq lewat ipi. Lelah laloq keberangen lamun lewat ipi. Dateng secara langsung. Ndeqn bine marantan pelungguh tiang sayaq medaran kanduq manok panggang, sate ampet, jangan goreng, bebalung baru masak, mu baru maq besuap, tedodong, toes, toes, toes." Nggih, baru tebesuap, tedodong. Berembe angen te? Kecewa. Yang tedem malik, adeq saq beripi besuap Bapak ndeq niniq. Nggih. Mbe araqan medaran kanduq manok panggang, sate ampet, jangan goreng, bebalung, beripi. Dait daran ambon sepeleng, ambon tunuq sepeleng, laguq nyate, mbe araqan? Araqan ambon tunuq sepeleng, laguq nyate entam daran. Dait maq beripi bedaran kanduq manok panggang. Begitu juga Nabi Muhammad. Timaq jaq malaikat Jibrail kancen bedait. Makhluk Allah paling solah. Lamma khalaqallahu ta'ala, napi rengki, li Jibrailu fi ahsani suratin. Malaikat Jibrail itu panjak neneq paling solah. Timaq jaq makhluk ane Allah paling solah kancen bedait, laguq beripi. Nggih. Jari Nabi Muhammad lelah bande angen. "Eh Jibrail, dateng kembeq silaq secara langsung, dendeq lewat ipi, lelah laloq keberangen." Napi basen malaikat Jibrail, Ibu? "Ontih, bai Muhammad. Yaq dateng jaq, yaq dateng doang, Muhammad, laguq antih ke." Subhanallah. Satu-satunya pekerjaan yang paling membosankan adalah nganti. Pade maraq baruq. Nggih. Lueq jamaah uleq ndin kenjaq nganti. Iya ampun tersebut bulan Ramadan itu syahrus sabar. Salah satu nama Ramadan bulan sabar. Iya, tu tak terlatih kesabaran tu, Bapak Ibu. Laguq subhanallah, lamun pengajian yaq taraqang barum telat dateng 15 menit tebilin tuliq kelelahan. Sekatan dateng lasing. Laguq cobaan kecimol mangkin. Jam 4 nyaq liwat kecimol. Jam 3 antak kongkoq anak. Wantaq oros bayi nah. Mbe belai papuq, yaq lalu boye kecimol liwat. Kenjaq ngantih sedin rurung jangke sejam. Laguq lamun pengajian yaq taraqang jaq, ape lagi nah sejam tak telat. Nggih. Araq setengah jam doang lueq sabilin tuliq. Karena apa? Satu-satunya pekerjaan yang paling membosankan nganti. Tahun 4 tahun 7 bulan. Ndin bine maraq kanak bajang saq tesuruq ngantih siq berayen. Beloq belah leq ampenan, sekeq-sekeq ndin araq masih. Iruq kedengah pemesenan, leman laeq tesuruq nganti. Paling membosankan adalah nganti. Beloq belah leq senggigi, pupaq eat nyeken bekembang, iruq ateng kangenang diriq, singke engat berayen dengan. Mun kepait nyelem nyelili, peraq dilah ndeq neman wayen. Muk bedait nangan ipi penoq tipah siq aiq mate. Kodong bali betembolaq, lendang ebat pelumbuq mate, tulung kaji ndeq yaq kenaq, ican keoat selumbuq ate. Dateng malaikat Jibrail, "Eh, Muhammad, lamun yaq kayun boyaq ke, lamun maq kayun bedait kance tiang, boyaq ke leq taoq saq sunyi, sepi, suci." Nggih. Nah, pendidikan niki, Bapak, menganjurkan kepada pelungguh tiang. Lamun mele balen tejari baiti jannati. Rumahku adalah surgaku. Jangan kita ciptakan baiti nari. Rumahku adalah neraka. Aden saq jari baiti jannati. Rumahku adalah surgaku. Berembe entan temangkin aden leq bale, kance senine, kance anak, aman, sentosa, nggih, mer pengirup, tenang, bahagia, loh jinawi. Harus usahakan sunyi, sepi, suci. Sunyi dari berbagai macam hal-hal yang tidak bagus. Sepi dari keramaian-keramaian saq hiruk pikuk, suara-suara yang tidak-tidak. Suci dari berbagai macam najis. Lamun araq bale tekoloqang acong, Bapak. Baluq Muharram, Siwan, Sapar, ndin gemes sentun malaikat. Lamun araq bale saq anyam acong. Lamun araq bale, Bapak, batur bajang, enggan sin penoq tembok dengan-dengan nine saq bekancut bekutang. Enggan sin penoq jendelen, pernikahan dini. Siapa takut jatuh cinta? Ada apa dengan cinta? Kisah sedih di hari Minggu, bunga di tepi jalan, ndeq gemes sentun malaikat. Coba hiasi rumah kita, Bapak. Tembok jendela tisi ayat kursi. Surat Al-Baqarah hunin. Nggih. Nah, insya Allah baiti jannati. Rumahku adalah surgaku. Yat aman, tentram, damai, sentosa, makmur, loh jinawi. Nah, lamun araq sunyi, sepi, suci. Be, tao dah kire-kire pas manik Rasulullah. Sunyi, sepi, suci. Kire-kire mbe to nak cocok. Akhirnya Rasulullah memilih satu tempat, namanya Goro Hiro. Gua Hiro tu to nak cocok. Ah, oh iya to kaboyaq malaikat Jibril. Sebelum Rasulullah berangkat, minta izin kepada istri tercintanya Siti Khadijah. Izinang kejuluq, yaq lalo boyaq sahabat ke. Yaq lalo uzlah. Tape basen pelungguh tiang. Menyendiri, mengasingkan diri dari keramaian manusia. Apa hikmah Rasulullah menunjukkan kepada pelungguh tiang selaku umat, minta izin kepada istri? Rasulullah makhluk Neneq paling mulia, Bapak. Kenapa izin kepada istri? Karena istri juga punya hak. Haqquz zaujah ala zauj. Hak dengan nine, iliq dengan mame. Jari timaq jaq dengan nine, Bapak, ndeq kanggo santo ere. Nah, dengan nine bawaq ajung ke. Nggak boleh. Ndeq kanggo remehang dengan nine. Nggih. Dengan nine juga punya hak. Nah, dengan nine demen tajung. Dengan nine demen tepemanjaq-manjaq. Tetu ne, Bu? Demen tepemanjaq-manjaq dengan nine. Melet manjaq-manjaq angen. Demen talus-alus, demen tajum-ajum. Ah, dengan nine. Demen tedure-dure. Mele ruiqan tedure. Demen tebeng uni saq solah-solah. Dengan nine ndeq demen tebeng uni kasar. Tetu ne, Bu? No, tetu. Dengan nine ndeq demen tebeng uni keras. Tetu ne, Bu? Ye kembeq, sengaq ye demen barang keras. Tetu ne, Bu? Aneh. Ndeq semel kene tetu. Sai-sai dengan nine ndeq demen barang keras, jaq lekaq. Nah. Nggih. Khadijah, izinang. Jadi harus kita izin, Bapak. Ini senine. Sai-sai manik Rasul ingin untuk mendapatkan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Nggih. Keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah harus melaksanakan empat macam. Berapa? Empat macam. Salah satu dari empat macam itu takarrum. Harus kita menghormati dengan nine. Hormat dengan nine niki. Untuk kalau kita mau keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Salah satunya takarrum, tahabbub, ta'afu, tasawur. Ini teparan empat macam. Salah satunya takarrum, harus hormat ini dengan nine. Kembeq tahormat dengan nine, sengaq dengan nine tebeng siq Neneq siwaq bulu, siwaq napsu. Ite saq mame araq sekeq. Sekeq bedoet napsu bapak ite. Men dengan nine siwaq bulu siwaq. Iye pun hormat. Nah, izinang kari yaq lalo berhalwat. Akhirnya diberikan sangu Rasulullah menuju supuq bukit, gua namanya Gua Hira. Di sanalah Rasulullah berhalwat. Tepat tanggal 17 bulan Ramadan, datang malaikat Jibril. Jauq ayat Al-Quran. Nggih. Jauq wahyu Yang pertama kali namanya surat Al-Alaq. Araq pira ayat niki? Araq lima ayat. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Lima ayat. Iqra ya Muhammad. Rasulullah langsung begigit, Bapak. Demin tepekok si malaikat Jibril. Iqra ya Muhammad. Ma ana biqari. Nggih. Beliau menunggu malaikat Jibril sampai 4 tahun 7 bulan. Ingin bertemu secara langsung. Tetapi kenapa begitu bertemu secara langsung? Kewalahan Rasulullah, sugul mekenyetan, takut kenedep. Ndeqn bine maraq kanak bajang, saq nyeken jatuh cinta, namanya cinta monyet. Nggih. Saran cinta monyet, Bapak, menggebu-gebu. Angen te nyeket ndeqman bedait te jaq. Nggih. Aku nani yak lalu midang uni kanak baru balik, Bapak. Bareh lamun ke bedait meni ya kentan, meni ya kuni, ni toka tokol, meni take ngerayu, bih, bahasa-bahasa terbayang-bayang. Tetapi begitu berduaan, kenedep. Ndeqm taon nem bahasa-bahasa sayem sugulang, wah ndeqm taon mentan. Ini namanya cinta monyet. Rata-rata pelungguh yang sudah mengalami cinta monyet. Nggih. Rasulullah pingin ketemu dengan malaikat Jibril, penasaran, berembe ruen. Laguq demin bedait becunduk bepanggih, mesugul mekenyet tanah. Iqra ma ana biqari. Apa yang baca aku ndeq tao maca. Iqra ma ana biqari. Iqra jangke telu kali tepaksa tepekok. Apa yang baca aku ndeq tao maca. Sebelum Al-Quran diturunkan, Nabi Muhammad ummi, tidak bisa membaca, tidak bisa menulis. Kenapa? Lamun naq pinter baca nulis Nabi Muhammad sebelum Al-Quran diturunkan, pasti orang kafir beranggapan, "Ah, Muhammad karang-karang. Muhammad piaq-piaqan." Ye ampun selapuq dengan kafir beruni. "Kaifa yasiru nabiyyan bal huwa yatim min Abi Talib." Berembe tamaq paran Muhammad nabi? Berembe tamaq paran Muhammad rasul? Muhammad sun anak yatim leq keturunan Abu Talib. Dengan ampun tempuq ustaz, lalot mondok di pondok pesantren juluq 5-6 tahun. Oleq-oleq baru tempuq ustaz. Baru tempuh tuan guru, lalot ngaji juk Mekah juluq 2-3 tahun, oleq-oleq tempuh tuan guru. Baru tempuh sarjana agama, sarjana pendidikan, dan DRS, lalot kuliah 4-5 tahun juluq. Nabi Muhammad ndeqn wah lalo ngaji, ndeqn araq gurun, ndeqn wah tokol leq bangku sekolahan, ndeqn wah bentek kitab, 90 lebih pangkat leq Allah Taala. Nggih. Apa yang baca? Aku ndeq tao maca, manik Rasul. Eh Muhammad, lamun mele becat dedait, lamun mele tao maca. Pertama, konsentrasi. Kedua, teleq wajah ke. Ketelu, pusatkan pikiran. Nah, niki satu hikmah. Ini satu pendidikan yang sangat mulia. Lamun mele penter, lamun mele becat paham, becat dedait, nggih, baik sekolah maupun ngaji, pertama teleq ruen dengan saq bait pengajian. Teleq tuan guru secara bermuajahah. Laguq mangkin lamun naq ngaji jaq to, leq bawaq-bawaq lambah taoq anak. Lamun joget jaq mun ndeq paling julun, tan meler batu mata dan ndeq puas. Aiye model. Mun ngaji jari-jari leq bale. Nggih, pertama harus melihat wajah, bermuajahah dengan orang yang memberikan ilmu. Kedua, konsentrasi, pusatkan pikiran. Jangan ada dua. Nggih. Ha, mangkin berembe tama ini paham ngaji, Bu. Tuan guru kenyeken ceramah, nie bekecik. Ceritang semame saq pelit lalo. Berembe tata ini paham ngaji, Bapak. Tuan guru sedang ceramah, ni HP kenyeken lecek-lecek. Ndak bisa kan menerima ilmu. Nah, lamun mele paham, engkah julu singkirkan pekerjaan yang lain, pusatkan pikiran memandang wajah orang yang memberikan ilmu. Akhirnya Rasulullah mengikuti petunjuk yang dari malaikat Jibril. Sangkaq tiang, Bapak, mbe-mbe tok tundang ceramah. Lamun nyeke ceramah, mu araq ya besatu-satu, ndeq mele tiang ceramah. Tolong panitia, lamun pengajian sedang berlangsung, kendeq besatu. Mu oneq-oneq ape poroq, Om? Kembeq ndeq metaq mulai ngaji, mu sogol kupi. Mu jauq jaje begelening. Berembe-rembe kesolah nemaq ceramah, nemaq tendang. Berembe-rembe kesolah nemaq bace hadis ayat, Bapak, ndeq meq tedengah. Aku sekeq julu, me kupi, aku teh, aku ndeqman, ni sekeq. Dari oneq, taoq besatu sendeqman mulai ngaji. Atau bareh, inggas ngaji. Adeq saq konsentrasi. Pertame, ite saq ngendeng ndeqman khusyuk. Kedue, ite saq ceramah hilang konsentrasi kita. Kembe biur betaq pesiaq jaje. Nah, akhirnya Rasulullah memandang malaikat Jibril. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Lime ayat. Araq sekali andos. Cacep langsung Rasulullah. Nah, nggih. Ma huwal Qur'an? Saq mbe teparan aran Al-Qur'an? Lafzul Arabiyyu munazzalu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam litadabburi wa tazakkuri madafatain mutawatiran mabdu'un bi suratil Fatihah maftuhun bi suratin Nas. Ayo kenen Al-Qur'an. Al-Qur'an adalah lapas saq kadu basa Arab saq tepentun ojok Nabi Muhammad. Di dalam Al-Qur'an itu hukum-hukum. Nggih. Hukum berembe? Eleq A sampai Z sudah ada dalam Al-Qur'an. Salah satu manik Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Dalam Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 183. Pira nentun ayat niki, Bapak? Wan saq pindah Nabi Muhammad juk Madinah. 2 tahun untuk Madinah, tepat bulan Sa'ban, iye tenentun ayat niki. Jadi selama Rasulullah di Mekah, ndeqman araq perintah puase. Baruq naraq perintah puase, wan saq pindah Nabi Muhammad ojok Madinah. Ya kembe teparan sesuruh puase sine, ma huwa saum. Sampai teparan puase. Mu ape hikmah neneq perintah pelungguh dalam Al-Qur'an gaweq puase? Sengaq salah satu nama Ramadan, syahrus siyam, bulan enggak-enggak ento temanikang puase hanya di bulan Ramadan. Nah. Ya kembe teperintah puase, laeq Bapak Ibu. Sendeqman tepiaq Nabi Adam, tepiaq siq neneq juru akal dait nafsu. Akal dait nafsu. Nah, demen wah jari akal, teketuan siq neneq akal. Ya aqlun, man ana wa man anta? Eh akal, sai kamu, sai aku? Langsung bejawab akal. Anta Allahu Rabbi, wa ana makhlukun daif. Pelungguh de kaji Tuhan, kaji Allah. Kaji niki panjang mesalemah. Ye ampun tekulu akal. Pertame nilik malaikat, kedue nilik manusie. Dalam surge taon akal. Demen wah jari akal, tepiaq nafsu. Demen wah jari nafsu, ya nafsu, man ana wa man anta? Sai kamu, sai aku? Napi uni nafsu jaq Bapak? Ndin pade jawaban kacakal. Anta, anta, ana, ana. Kamu jaq kamu, aku jaq aku. Menggah neneq. Nggih, tekerem nafsu 1000 taun. Ini dalam neraka. Adin taun nediq nafsu. Tangkat. Teketuan malik, "Eh, nafsu, sai aku, sai kamu?" Tetep bejawab, "Kamu jaq kamu, aku jaq aku." Tekerem malik 1000 taun. Pire jari? 2000 taun. Tangkat. "Eh, nafsu, sai kamu, sai aku?" Tetep bejawab nafsu, pengkung nafsu. "Kamu jaq kamu, aku jaq aku." Tekerem malik, tepindah iliq nerake Sakar. Nerake lapah. Ie tekoloq nafsu 1000 taun. Demen tekoloq leq nerake Sakar, tangkat, "Eh, nafsu, sai kamu, sai aku?" Baruq bejawab dengan keadaan terpaksa. Wah lapah. "Anta Allahu Rabbi, wa ana makhluqun daif." Pelungguh de kaji Tuhan kaji, kaji niki panjang salemah. Ha, ie pun tekoloq iliq binatang. Kedue tekoloq iliq manusie. Nggih. Manusie ampun teparan makhluk neneq paling sempurna. Pertame, ape saq tebeng malaikat araq leq manusie? Akal. Kedue, ape saq araq leq binatang tebeng manusie endah aran nafsu. Nah, jari lamun manusie, Bapak, mengutamakan akal, mengenyampingkan nafsu. Nggih. Kedudukan manusia pada saat itu lebih tinggi derajatnya dari malaikat. Tetapi kalau manusia mengutamakan nafsu, ngeturutang laloq nafsu, angen kemeleq ita, maka kedudukannya lebih rendah iliq bawi basong. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, tsumma radadnahu asfala safilin," manik Allah dalam Al-Quran. Ie ampun temanikang puase, Bapak Ibu, untuk mengekang yang namanya nafsu. Ie ampun salah satu nama Ramadan, syahrul jihad. Ape kene syahrul jihad? Bulan perang. Perang melawan nafsu. Karena nafsu itu lebih sadis dari setan. Nggih. Napi manik Rasul, setan leq dalam bulan Ramadan tegeteng, terantiq, ndin tao nguit setan di dalam bulan Ramadan. Meno kembeq masih lueq paling sandal batur. Masih lueq dengan bait montor dengan. Masih lueq dengan oros samping batur. Bukan setan yang menggoda, tetapi nafsu. Nafsu manusia itu lebih sadis dari setan. Ha. Ya ayyuhalladzina amanu. Eh, senugaq panjak kaum saq beriman, kutiba alaikumus siyam. Mok pesilaq, mok wajibang, yaq suruq perintah gawe puase. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana aku wajibkan atas orang-orang sebelum kamu. Jari ndeq pelungguh tiang doang tewajibang puase. Semua nabi dan rasul itu diperintahkan puasa oleh Allah. Laguq care tegawe antara satu nabi dengan nabi yang lain tidak sama. Care nikah, care bejekat, care merariq, niki ndak sama hukumnya, syariatnya antara satu nabi dengan nabi yang lain. Mbe contoh, kama kutiba alal ladzina min qablikum, manik Allah. Marantaq saq wajibang atas panjak aku sendeqman kamu. Nabi Adam teperintah puase siq Neneq, Bapak. Berembe entan puase Nabi Adam, mulai tanggal 1 bulan Ramadan, jangke tanggal 30 bulan Ramadan. 30 jelo, 30 malem, ndeq kanggo mendarat, ndeq kanggo ngenem. Baik ke jelo maupun ke malem. Piranan bebuke? Tanggal 1 bulan Syawal. 30 hari, 30 malam tidak ada tempat makan minumnya. Baru kanggo pola puase tanggal 1 bulan Syawal. Muande naq ie tamaq teperintah siq Neneq, Bapak. Merantan Nabi Adam. Demen araq telu jelo doang ya puasa, loeq jamaah beberu, bilang waktu nak tumumang di santren. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Niat mati. Anuq puasa mangkin tam teperintah, mulai imsak subuh jangke beduk magrib, nggak boleh makan, nggak boleh minum. Loeq injuk jengkun sembahyang asar. Apa lagi mantan Nabi Adam. Laguq Neneq ndeq nak siksa panjak. Menurut situasi, menurut kondisi awak. Pelungguh tiang, enggak neka kekuatan sebapak, mulai imsak sampai beduk magrib. Lamun Nabi Adam, cocok. 30 hari, 30 malam, ning kanggo mendaran, ning kanggo ngenem, kejelu ke malam. Kenapa? Awak Nabi Adam tetep ya si Neneq ketinggang doang 47 meter. Kegambar toaken 18 meter. Nggih. Maraq tower senu ketinggangan Nabi Adam. Ketinggangan 47 meter. Kegambar toaken kiri kanan 18 meter. Dari lemun nak bedaran Nabi Adam, sekali suap setimbang. Sekali suap setimbang. Nggih. Mun sekali medaran 2 ton. Jadi paut pantes kuat Nabi Adam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Pelungguh tiang dalam Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 183 pertama dipanggil oleh Allah dengan kata-kata, "Ya ayyuhalladzina amanu." Araq piren tetempuh si Neneq, sengaq pelungguh tiang araq entat tempuh, araq entat tepesilaq, araq entat tetegur, araq entat teperinget. Piren teperinget? Dua macam. Saq beruni dait saq ndeq beruni. Napi saq beruni? Al-Quran. Dalam Al-Quran kurang lebih 170 kali Allah ngendike. Allah peringet pelungguh tiang bahwa irup leq dunie araq seberaq. Peringetan saq kedue, saq ndeq beruni. Napi? Mati. Kafa bil mauti wa'izah. Cukup mati senu jari peringetan, manik Rasul. Araq entat tempuh si Neneq. Araq piren tam tempuh? Araq empat. Ya bani Adam, ya ayuhan nas, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhal kafirun. Pertama pelungguh tiang dipanggil dengan kata-kata, "Ya ayyuhalladzina amanu." Wahai orang-orang yang beriman. Jadi saq tempuh di dalam bulan Ramadan niki, anuq tepilih-pilih isiq Neneq. Nggih. Sai tepilih? Dengan-dengan saq merasa dirinya beriman. Lamun te ndeq beriman, Bapak, nggih, dendeq majari kades, dendeq majari camat, bupati, gubernur, presiden yang jari, lamun ndeq beriman, ndeq gemes tempuh isiq Neneq. Laguq timaq jari amaq kangkung inaq lembain, beriman kita kepada Allah, ya ayyuhalladzina amanu, berembe yaq kecemoh, berembe yaq kemulien, dengan niki tetempuh siq Neneq dengan kata-kata, ya ayyuhalladzina amanu. Yang kedua, diundang, dipanggil. Pertama dipanggil, kedua diundang. Luar biasa. Nggih. Neneq pesilaq ta. Subhanallah, Ibu. Dendeq mate pesilaq isiq Neneq. Sekedar mate pesilaq roah leq gubuk. Ande leq gubuk mangkin dengan roah, Ibu, nggih. Selapuq tepesilaq, mu mesaq-mesaq ndeq tepesilaq, berimbangan. Kecewe, lile, malu, jengeq, eroq, asiq. Ape aran dose salaq? Ampun mesaq-mesaq kendiq tepesilaq. Laguq cobaq tundang begawe mangkin, Ibu. Cemoh matun ndeq? Cemoh. Timaq ndeq naraq yem jauq, bareh pikiran jauq. Yang penting tepesilaq. Jelo Ahad tem yaq tepesilaq roah, Ibu. Jelo Jumat wah tebukaq lemari, mbe jilbab yaq kadu lemaq? Mbe bendang yaq kadu lemaq? Jelo Sabtu wah taq mulai rikan. Jelo Ahad tepesilaq jam 10, jam 7 uam temandi. Jam 8 uam teberjam, besemprot kiri kanan. Nggih. Timaq ndeq naraq yam jauq, banit lalo utang gulen dengan to kios 5 kilo. Lamun tepikir secara akal, lamun gule 5 kilo, Ibu, lebih ngaji 16.000 aji. Mun ndeq na iye bisi beli bakso 16.000. Bolet tian tekakan bakso. Mubareh lamun lalo begawe, paling-paling sebungkil jangan. Laguq kembeq taq demen lalo? Karena silaturahmi. Pertame, ndemit dateng, tesambut sipin bale. Kedue, tekelahang karpet permadani tipah. Ketelu, sogol aiq kupi teh jaje. Keempat, tesatut medarang. Kelime, ndemit uleq jauq tawon-awon. Ie entan tehormat isiq ipin bale. Niki lamun roah jauq tawon-awon. Lamun tepesilaq siq gubernur. Subhanallah, laeq nyeken masih jadi gubernur Tuan Guru Bajang. Tetep waktu yang tepesilaq lalo buka bersama tanggal 26, 27. Berembe-rembe kesakit teke. Lamun gubernur pesilaq engkah kesakit. Berembe-rembe kerepot, Bapak. Muk singkirang selainan undangan, no, muk lalo jauq boyaq. Lamun gubernur pesilaq, lamun ndeq hadir, rugi. Mbe tadah taq rugi? Pertame, tejemput siq mobil mewah. Kedue, tesambut siq pejabat. Ketelu, demit bebuke, wah bedereq makanan, minuman, siq taq bebuke. Jaje-jaje saq ndeq wah kaken tu bale, bih, senggitan. Keempat, demit tinggal sembahyang magrib, tepesilaq medaran malik pesta kebun. Mbe-mbe menu meleq, Bapak. Nasi campur, nasi rawon, nasi soto, bebalung, ape-ape meleq, maklum gubernur. Kelime, demit tinggal semangan, mutuliq besalam. Demit sugul jebak, tantih tisi petugas tebit amplop pade sekeq-sekeq. Demit buka amplop, 5 juta isi. Tuh, tuh mandi hadir aja, rugi. Saka berembe-rembe keluiq undangan, tiang mun gubernur jaq muk laeq burung masalah itu. Nunuk perangan amplop saq 5 juta. Lamun gubuk pesilaq meroah, Ibu, demit muliq jauq mawon-awon. Lamun gubernur pesilaq, Bapak, demit uliq jauq amplop. Laguq lamun Allah pesilaq, "Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Lemaq demit tutuq Ramadan, Bapak, Ibu, ye tebagi padat sekeq-sekeq isiq Neneq. Ape yang tebeng? Tiket padat sekeq-sekeq. Tiket untuk apa? Bukan tiket untuk naik pesawat dari Tanah Awu ke Tanah Abang. Tetapi tiket untuk memasuki surganya Allah. Napi manik Allah, "Wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin." Surge segaluh pituq lapis dunie, pituq lapis langit, wah taq siepang panjak aku saq bedoe tiket la'allakum tattaqun. Nah, untuk mendapatkan la'allakum tattaqun tidak semudah membalik telapak tangan. Nggih. Timaq jauh tebeng tiket, isiq taq tame jok surge Neneq, Bapak Ibu. Lueq dengan ndeq tao tame jok dalem surge. Napi manik Rasul, "Kam min shaimin laisa lahul jaza illal ju' wal at." Lueq dengan gawe puase, laguq ndeq naraq mauq kecuali lapah dait melet ngenem. Nggih. Sekalipun wah taq tebagi tiket isiq Neneq, isiq taq tame jok surge, Bapak, lueq ndeq tao tame jok surge Neneq. Jangankan surganya Allah, Bapak Ibu. Sekedar miaq taek pesawat doang di Tanah Awu. Timaq bedoe tiket, belum tentu miaq tao taek pesawat. Kenapa? Empat lawang lain teperiksa dulu. Contoh, Lemaq aru demen jok Tanah Awu, Bapak Ibu nggih. Tame jok bandara. Lawang pertame araq petugas tu. Mbe mele, Ibu? Surabaya. Mbe tiket? Ini. Oh, silaq. Tame. Masuk lawang kedua. Di lawang kedua, araq petugas periksa. Mbe mele, Bapak? Surabaya. Mbe tiket? Ni. Mbe KTP? Ane lupaq aku KTP. Tulak, kene ngasih tulak. Bedoe tiket. Laguq ndeq jok KTP, tulak. Lalo toleq bait KTP malik. Masuk lawang kedua. Mbe mele, Bapak? Surabaya. Mbe tiket? Ni. Mbe KTP? Ni. Teperiksa-riksa. Ye lain aran leq KTP dait leq tiket. Oh, mungkin tiket dengan membait ni, Bapak. Ah. Tesuruh tulak malik. Kerisaq, kerisaq. Lalo tekerisaq. Adeq cocok kance KTP dait tiket. Sai tao tiket dengan membait. Deme tekerisaq, tame lawang kedua. Mbe mele, Ibu, Bapak? Surabaya. Mbe tiket? Ni. Mbe KTP? Ni. Mbe vaksin ketelu? Vaksin uni malik. La ilaha, kembe napa no lalo anak elaqan mangkin petugas. Macem-macem tetapi. Mana bukti vaksinnya? Ndaraq. Sogol. Tesuruh sogol. Lalo piaq bukti vaksin ketelu malik. Masuk lawang keempat. Mbe mele, Bapak? Surabaya. Mbe tiket? Ni. Mbe KTP? Ni. Mbe bukti vaksin ketelu? Ni. Nganjeng. Suruh nganjeng. Teperiksa, ini semangat dong, Bapak. Si alat seno. Sret. Mun demen dateng tiang kring nguni, demen dateng gede. Teperiksa-riksa narkoba aja. Tulak. Sogol. Wah tame lawang keempat. Laguq anu ngering alat anu, Bapak. Nggih. Kring nguni ni, Bu. Mu ternyate eleq kutang maraq jaum. Eleq kutang maraq silet. Araq gunting tesugulang. Atau Bapak demen teret, demen dateng selane, mun demen lekaq sabuk, kring, suruh lekaq selane. Lekaq sabuk. Suruh lekaq sabuk kata. Nggih. Ibu-ibu jauq dompet, jauq tas, lepas. Ndeq kanggo jauq tas. Bapak jauq HP, lepas. Ane ye kesulit. Baruq miaq tame pesawat doang, pat lawang lain miaq teperiksa. Mu ape lagi yang tame surge Neneq? Harus kita melewati lime tahap julu. Lime tahap. Nggih. Tidak semudah membalik telapak tangan untuk memasuki surganya Allah. Nah, tahap pertama, muslim. Lawang pertama niki muslim. Lawang kedua, mukmin. Lawang ketelu, mukhlis. Lawang keempat, muhsin. Lawang kelima, muttaqin. Paling atas taoq la'allakum tattaqun. Laguq sai-sai gaweq puase, langsung metujuk la'allakum tattaqun. Sai-sai umat Nabi Muhammad gaweq puase, langsung terobos lawang kelime. Nggih. Ndeq melalui lawang pertame, kedue, ketelu, langsung dateng lawang kelime. Laguq puase saq berembe, Bapak Ibu? Sengaq puase niki telu macem. Telu macem dengan puase. Muq kelas embe tong puase? Ah, saq embe puase dengan saq los langsung mencapai lawang kelime. Sengaq wah jam sekeq lebih 3 menit, mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Insya Allah lain waktu, lain kesempatan, Bapak Ibu. Nggih, sengaq periak kenyonyah ndeq wah bedait telu naik lemaq jake mangkin, mungkin sekedar niki. Mudah waktu untuk lebih barokahnya pengajian pelungguh tiang. Ina dalam acara Nuzulul Quran, dawek ya tutup siq doe dengan harapan mudah-mudahan saq tekican sehat wal afiat, tekican panjang umur, tekican mati dalam keadaan beriman husnul khotimah. Terideang ruan amal ibadah, tebimbing ruan langkah-langkah kehidupan sebilang jelo. Mudah-mudahan saq tekican tobat nasuha sedit man mati. Mudah-mudahan tekican kelebet leq dalem sagawe ruan ibadah, tekican ringan langkah lumbar nutut. Mudah-mudahan saq tepedait kance bulan suci Ramadan tahun yang akan datang. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. شعار لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم بارك لنا في هذا شهر المغفرة وهي شهر رمضان المعظم. اللهم تقبل منا صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وجميع أعمال صالحاتنا يا الله، يا الله، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة المثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير، وأن تجعلنا من أهل الخير، وأن تعاملنا يا مولانا بمعاملتك لأهل الخير، وأن تحفظنا في ديننا وأنفسنا وأولادنا وأصحابنا وأحبابنا من كل فتنة ومحنة وبؤس وضير. إنك ولي كل خير ومعطي لكل سائل يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقا بعد هذا تفرقا مباركا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bapak Ibu jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan, mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya. Napi saq tiang katur baruq mulai awal sampai akhir, lamun araq hal-hal saq kurang berkenan atau menyinggung perasaan pelungguh sami, tiang tunas maaf. Wabillahi.